Kan enn kafir islamis pe dir gouvernman kafir, vwasi bann kestion ki souleve. Tou dernieman, enn kamarad mem finn telefonn mwa, finn dir mwa konsernan enn dimoun. Sa dimoun la, kot li finn fer enn video konsernan pou reouvertir masjid, kot ladan, dan so video la, plizier fwa li pe dir gouvernman kafir. Me mo pa pe debat lor size ouver masjid oubien pa ouver masjid. Me sa dimoun la ki fer mo ena bann kestion pou poze an personn, parski limem enn fwa, dan masjid enn fwa, zour vandredi, dan so serman, li dir koumsa bizin touy tou bann dimoun ki priye zis Allah tousel, bann ki swiv zis Koran, revelasion Allah, seki li, li apel kom Koraniyoun. Li dir bizin touye. Donk sa dimoun la, pou nou, nou kone se enn devil in disguise. Parey kouma Satan ti pran form bann anz pou vinn kouyonn dimoun, donk li osi parey, enn kafir islamis ki li kasiet, li ena bann azanda kasiet, ki seki li pe vinn koze, li pe vinn koz zis pou zistifie so lapey. Li pe koz zis pou zistifie so lapey, alor ki dan Koran dir ou, "Ittabi'u man la yas'alukum ajran." Swiv bann ki pa demann zot okenn lapey. Donk li, pou li zistifie so lapey, li pe bizin vinn fer enn lektir lor YouTube, kot ladan li pe vini, li pe vinn dir plizier fwa gouvernman kafir. Me nou ena bann kestion pou poz li, me nou fer sir ki li gagn mesaz la. Li gagn mesaz la an bonn e di form, parski li, zot pe fer tro boukou linzistis, tro boukou mansonz, e nou pou montre zot a ki pwin zot enn bann ipokrit. Le pli gran ipokrit, se limem. Nou pou montre zot a ki nivo li enn ipokrit, kot zot, dan zot konsepsion mem, kouma zordi zot pe bizin kasiet zot verite, akoz enn bann liv ki zot pe dir bizin al touy dimoun akoz sa bann liv la. E zot swiv sa bann liv la, li enn exper dan sa liv la, me answit li kasiet bann kiksoz ki ena dan sa liv la, li swazir ladan bann ki dan so lintere, pou ki anfin li kapav zistifie so lapey. Mo redir ankor enn fwa, larezon ki fer nou finn pinpoint sa dimoun la, parski li ti deza dir dan enn masjid, zour vandredi, an piblik, li finn met sa rekord lor YouTube, li ti mete, li ti dir bizin touy bann ki priye Allah tousel, touy bann Koraniyoun, bann ki swiv zis Koran. Donk, e mo ti poz zot li kestion lor so channel mem, ki bann ki li pe dir touye, li pa finn kapav reponn fas a fas. E azordi, mo poz mwa lakestion, li finn ariv petet plis ki 30 000 dimoun ki finn trouv laverite, finn trouv sa bann liv hadis la, ena tro boukou mansonz, par milie de milie erer ena dan sa bann liv la, kot bann la finn trouve ki pa pou kapav swiv sa bann liv la. Kouma li pou al touy sa bann dimoun la? Bon, nou vinn lor nou size, kan enn kafir islamis pe dir gouvernman kafir. Nou get bann kestion ki pou souleve la. Mwa, kan mo pe pwint zot ledwa, mo pe dir zot kafir, mo pe dir zot kafir par referans seki ena dan Koran. Dan Koran sapit 5, vers 44, get kot mo finn souligne li, get ki dir, "Wa man lam yahkum bima anzala Allah, fa ulaika hum al-kafirun." Bann ki pa ziz selon seki Allah finn revele, sa bann la se bann kafir. Donk, bann ki pa ziz selon Koran, sa bann la se bann kafir. Donk, li, li pa ziz dapre Koran, li ziz dapre enn bann liv hadis Bukhari, e mo pou montre zot dan bann liv hadis Bukhari la ki bann hadis ena, kot la li pe kasiet li, pa dan so lavantaz, li pou kasiet li. Kan enn hadis dan so lavantaz, li pou servi li, pou zistifie so biznes, pou li gagn so kas, li gagn so lapey, e li kouyonn dimoun. E seki li pe fer, li pe met laenn dan latet bann mizilman, li pe met enn separasion ant bann latet mizilman, lerla li fer bann mizilman pa partisip dan gouvernman, pa partisip dan enn laenn, sa bann la kafir. Mo konn boukou bann dimoun finn kit lapolis, bann la finn dir zot kouma nou kit lapolis, se kafir sa, kite. Ensi ki zot fer, zot met laenn dan latet bann dimoun, e zot fer boukou linzistis. Donk, se pou set rezon ki bizin fer enn lapel pou nou tir sa bann baryer la. Mo rasir zot ki lamazorite, mem bann mizilman pa share bann mem panse avek zot, parski sa bann la se enn bann sek ki apel Salafi. Salafi se enn sek danzere ki dimoun finn pran konsians partou, mem bann mizilman finn pran konsians konsernan zot, e biento bann la pou rapel zot a lord, parski se enn sek ki pe depas limit, ki zot lasours se Larabi Saoudit, se enn pei ki fer boukou domine lor Yemen, zot konn tre bien kantite linzistis li finn fer, sa pei la, li vann li avek Lamerik pou li, li vann bann Palestinien, li vann plizier bann pei pou ki anfin li, li kapav regne. Vwala, sa kestion ki mo ena a sa kafir islamis la. Premie kestion, eski li ti pran nesans dan lopital kafir ou lopital ki pa kafir? Deziem kestion, eski li ti aprann lir e ekrir dan lekol kafir oubien pa kafir? Trwaziem, eski kan li malad, li al lopital kafir oubien lopital pa kafir? Katriem, kifer li servi YouTube kan pou Zwif sa? Kot so platform ki pa kafir? Nimero 5, kifer li fer biznes lor nom Allah, apre pran kas ki ena foto kafir lor la? Mintnan, pandan konfinnman, gouvernman kafir finn donn 35 000 fami nouritir. Enn rasion ki mwa mo'nn trape avek mo lame, mo'nn peye li, ok? Abe, li ki pa kafir, konbien fami ki pa kafir li finn donn nouritir? Deziem, gouvernman kafir finn donn 5100 roupi par mwa par personn ki self-employed. Abe, li ki pa kafir, konbien li finn donn bann ki pa kafir kouma li pandan sa konfinnman la? Mo ena prev ki bann kafir islamis kouma li, zot montan zot finn vote pou dimoun mizer ki pa kafir kouma zot, 200 roupi par mwa. Dan Vale Pito pou li mem ena, zot fer bann vie dimoun al met lake kot zot laba pou donn 200 roupi par mwa. Vwala, se sa zot montan ki zot vote. E gouvernman kafir la finn donn tousala pandan sa konfinnman la. Be li ki pa kafir, ki li finn fer sa tan la, apar ki li pe zistifie pou ranpli so pos, gagn kas, kouyonn dimoun, met dimoun dan legarman, met dimoun dan laenn, e kan ou get li, ou panse li enn sin, ki anverite li enn devil in disguise. Vwala sa, mo finn prepar enn sertifika pou li e pou tou bann ki parey kouma li. Zot sign sa sertifika la, avan ki mo al montre zot bann erer ki ena dan zot liv ki zot pe kasiet an se moman. E nou ena zot pli gran ekrivin ki zot ena dan pou zot. Azordi, pe ekrir bann liv, pe montre zot kantite erer ena dan sa bann liv hadis la. Bon, milie derer ki mem mo pa kapav lir sa bann erer ki zot expoze la, bann erer verite. Me mwa, mo pe konsey sa dimoun la, pa bizin per bann la, met sa bann liv la delavan, montre zot kantite erer, milie erer ena dan zot liv hadis, e la mo pou montre zot bann erer par rapor a seki zot pe vinn dir. Zot mem zot divize, zot pa pe kone ki pou fer an se moman. Ferm masjid, enn bann pe dir, enn bann pe dir ouver masjid. Donk, sa dimoun la, li, dan so video, li finn vini, li pe dir ferm masjid. Bon, mo issue, se pa ferm masjid, pa ouver masjid, non. Me mwa, mo issue, sa dimoun la, vi ki linn deza pres pou touy bann dimoun dan piblik, linn pres sa, dan masjid, lor mimbar, dan so serman. Donk, se enn moman la nou finn trouve ki pou bizin rapel zot alord. E kan nou trouve, the Almighty Allah finn set tou zot bann biznes. Zot hadis pa pe marse an se moman, tou zot bann biznes, e nou, nou remersie Allah Wahid, ki tou seki ena dan Koran, nou pe kapav abide li 100%, mem dan confinement, san okenn problem, nou pe kapav abide seki ena dan Koran. E nou kapav montre zot kouma Koran li 100% paralel avek seki ena dan confinement, me zot hadis pa pe marse, donk zot bizin swiv, se bann lot hadis ki pou dan zot lavantaz. Aster mo pou al montre zot dan zot hadis ki ena ki zot pe kasiet an se moman. Vwala, dan zot pli gran hadis ki ena, li hadis Bukhari, get referans la, kot ladan pe dir, bril lakaz bann dimoun ki fer lapriyer dan lakaz. Ou kone, nou mem kantite linzistis nou finn gagne ar bann la, akoz ki nou fer nou lapriyer, nou meditasion dan nou lakaz. Konbien fwa bann la inn dir bizin bril nou lakaz, sa bann la, bann inzis, bann kriminel degize, bann pir kriminel ki ena. Get vwala dan zot hadis, get konbien referans mo pou donn zot, kat referans dan liv Bukhari. Kot ladan pe dir, bizin bril lakaz bann dimoun ki fer lapriyer dan zot lakaz. Get referans la, zot kapav lir hadis la, li an angle, zot kapav download li lor Play Store, sa liv Bukhari, e zot get so text an arab tou. E vwala, sa premie hadis. Deziem hadis ki pe dir bril lakaz dimoun ki fer, bril dimoun tou, bril dimoun la, ek bril so lakaz tou, bann ki fer lapriyer dan zot lakaz. Sa bann liv la ki bann la pe, akoz sa liv la, zot pe rod touy dimoun la. Sa bann hadis la, li pa dan zot lavantaz, pa pou ranpli zot pos, zot pa pou gagn loner, zot pa pou gagn inflians, donk zot kasiet sa bann hadis la. Gete zot mem, get sa bann hadis la zot mem, aster zot trouve kifer nou, nou finn trouve. E sa tigit sa. Sa tigit sa, tou problem ki deroule dan lemond, nou pou montre zot kouma akoz sa bann hadis mem ki Palestinn pe ramas mizer. Tou sa bann pei ki pe soufer la, Yemen, se akoz sa bann liv hadis la. Afganistan, Irak, tou inn gagn problem akoz sa bann liv hadis la. Bann la, bann Saoudien, pourvi zot, zot pe regne, zot met enn bann, zot pres enn bann konsepsion ki met laenn dan dimoun, met linzistis, anfin ki zot, zot biznes pe kapav kontign regne. Vwala, ala so bann hadis ki zot pe kasiet. bril lakaz dimoun, bril bann dimoun ki pe fer lapriyer dan zot lakaz. Me la kot zot pou kasiet sa bann hadis la ki trouv dan Bukhari, kat referans mo'nn donn zot, pe dir bizin bril lakaz dimoun e bril bann dimoun ki fer lapriyer dan zot lakaz? Sa dan zot liv, hein, pa mwa ki pe dir sa la. Dan zot liv la, mo pe expoz sa verite, parski kifer zot inn fer boukou linzistis lor nou, kouma nou finn dir, sa bann la finn dir, nou zame nou'nn dir touye, e zame nou'nn dir kikenn, e ni pres laenn, ni nou finn dir maltret bann la, ni nou finn dir servi violans, zame. A okenn moman, zame nou'nn dir touy personn. Nou, zame zot trouve, zame nou servi violans, pe inport dan ki fason, zame nou pres avek violans. Me selman bann la, telman zot inn fer linzistis lor nou, finn ariv enn moman pou nou montre zot kouma zordi zot, Allah finn shut down tou zot bann foste. Tou zot bann foste finn disparet, al koumanse par Larabi Saoudit. Allah finn shut down zot foste, finn close partou, tou zot bann fos biznes ki zot pe fer, ki nou pou, an tan e lie, nou pou vini pou montre zot laverite. Ouver zot leker, ouver zot konsians, pran konsians. Bann la se enn bann satan degize ki pe kouyonn zot, pe amenn zot ver dife lanfer. E kouma mo finn dir, li bizin sign sa papie la. Li bizin sign sa papie la, e tou bann ki pe pres konsernan liv Bukhari, zot pe swiv Bukhari. Mo dir zot, sign sa, si Bukhari al dan Jannat, zot al dan Jannat ansam ar li, Lexpress. Me selman si Bukhari al dan lanfer, zot al dan lanfer ansam ar li, parski akoz sa bann liv la ki zordi lemond, Palestinn, tou bann pei ki pe soufer, Yemen, partou dan lemond antie. Kot zot pe vinn, pa bann la, akoz sa bann liv la, zot pe dir touy bann ki priye Allah tousel. Ki kalite konsepsion sa? Personn pa pe dir sa, zis zot tousel ki pe dir sa. E dan zot liv, zot pres enn bann kalite laenn, sa vedir touy tou Zwif, anfin, boukou, lerla, kan bann la fer reprezay, zot dir bann la pe fer linzistis. Donk, sa bann liv la ki mo pe dir, vwala bann liv la. Bon, enn zafer ankor, mo dir enn disclaimer. Profet Mohammad, li inosan de seki bann la finn ekrir konsernan li. Zame li'nn dir sa bann koze la. Mo redir ankor enn kou, Profet Mohammad, li inosan de seki bann la inn ekrir. Profet Mohammad inosan de seki zot inn ekrir, zot inn dir swadizan li marye avek zanfan 6 an, li pa ti konn lir, pa ti konn ekrir, tousala, se bann foste ki zot inn ekrir lor li, Bukhari. Mwa, mo dir zot, Bukhari, enn azan Shaitan inn vini pou fer zot devie depi Allah so liv. So purpose, ekrir enn lot liv, tant dimoun, met bann zoli parol ladan, pou ki anfin dimoun devie depi Allah so liv. Azordi, get nou sirkonstans kot inn arive zordi. Imazinn nou, si nou tou nou ti atase avek Allah so parol, eski nou ti pou dan laperdision total kouma ete zordi? Zame. Parski ou trouve enn dimoun, limem li minority of enn, kan li atase avek Allah, Profet Youssouf, li ti dan prizon, Allah tir li dan prizon, fer li vinn premie minis. Li kontrol tou Lezip. Li sifi ki ou atas ou avek Allah Wahid, sinserman. Li pa ti fer okenn kilt, okenn ritiel, nanye. Li ti zis atas li sinserman avek Allah Wahid. Vwala, poz zot lakestion konsernan zot bann hadis ki zot pe kasiet an se moman. E dir zot, aret avek sa bann lespri laenn ki zot pe fer la, zis pou ranpli zot pos. E bann la, mo asir zot, tir sa bann lapey la ar zot, ou trouve zot langaz sanze. Tir sa bann lapey la ar zot, ou trouve zot langaz sanze. Dir bann la pran konsians dan confinement, e sirtou la, mwa Ramadan, reflesi, pran konsians, retourn ver Allah Wahid, kit sa bann liv foste ki zot pe swiv la, ki zot pe kasiet la, kit sa bann hadis ki zot pe kasiet la, kit sa bann liv la, retourn ver Allah so parol. Si zot pa le, zot pe oule kontigne swiv sa bann liv la, me zot sign sa papie la ki zot pe dir zot dispoze pou swiv liv Bukhari. Si Bukhari pe al dan Jannat, zot al dan Jannat Express ar li. Si Bukhari pe al dan lanfer, zot al dan lanfer ansam avek li. Mersi, lape lor zot tou.